Hai, sakantikon rimchaksotaia ia channel-ona, nikimina ian Advanced Mathematics video series, exercise 1.1-ni number 2-ko ka·atna am·enga. Number 2, skanggipa number-ko ka·aha, number 1-ko, da·o ia number 2-ko ka·genmo. Question number 2-ni sub number 2. Da·ode first question-o ia cardinals of B complement mo, ia complement of B-ni elements-ko am·na aganengaba mo, number of elements. Da·ode question-o on·sogimin ha ia, iarangan on·sogimin, da·ode solution. Mai dake ka·genchim, n of B dash equals to, ini formula donga, da·ode n of U minus n of B. Ia, direct substitute ka·ataiboha. N of U de ina 120 minus n of B de 50 ba mo. Da·ode pattern-o nikna 120 minus 50 ong·ode 70 dongrikenba mo. Therefore, n of B complement equals to 70. Ian answer ong·aha. Da·ode, ia second part. Second part-ko iano ka·atna, color change ka·eming. N of A dash. Apsan daken iaba ia formula-kon jakkalaibo. N of U minus n of A ba mo. Ide n sane A ong·ja, n of A. Da·ode n of U equals to de 120, ia dongba mo. Minus n of A equals to de, pada sim, pada n of A equals, oh, 42 mo. 42. Da·ode iko minus ka·ong·ode, baita ong·gen, 8 ong·genba mo, ini ja·manode 12 minus 4 de 8, 88 ba mo. Ian answer ong·aigenok. 88. Therefore, n of A dash equals to 88. Da·ode number 3. Number 3, ia n of A union B dash. Da·ode iko ka·machi ka·angskana. Ino ka·angna n of A union B dash ba mo, iankon ba mo. Ong·enga. Ki·enga question de equals to maikanok iara n of U minus n of A union B ong·genok. Equals to de, da·ode maichim n of U de 120 minus A union B de maichim no? A union B, oho, an·ching kimit man·a mo. A union B ko an·ching mijao ka·e man·gipa answer-ko ino jakkale man·genchim. Da·ode ka·taina nangenok. Jeba ong·china ino ka·taina anga. Da·ode n of A union B equals to, iani value-ko matchana tarke n of A plus n of B minus n of A intersection B ba mo. Ino question on·sogimin ha, n of A betachim 42 plus 50 minus 21. Da·ode iko plus ka·ode 92 minus 21, okay, equals to beta ong·genok 71. Da·ode 71, iani value, an·chingni jako, iani value 71 dongba mo. Ia 71 donggipako ino substitute ka·taina equals to 71. Mijao an·ching ka·e man·achim, ko an·ching gual gual kimit man·aha. Iade mijao ka·giminni result ane. Da·ode iko 71-ko minus ka·ta ong·ode, ino 9 dongrikenok, ino 11 minus 7 ong·ode, baita ong·genok, 11 minus 7 ong·ode 4 ong·genok mo, 49 dongrikenok. Ian answer ong·enok. 49. Therefore, n of A union B dash equals to 49. Ian answer ong·aia. Kemina ian number 2 de matchotaiaha. Question number 2-ni sub number 2 de. Da·o sub number 3-ko next video ka·atgen. Kemina na·a Advanced Mathematics students ong·ode subscribe ka·bo, indiba Advanced Mathematics students ong·jaode subscribe ka·jabo ong·aia mo. Aro Advanced Mathematics students ong·jaoba na·a MBOSE student ong·oba ba SEBA-ni General Mathematics-ko skie ra·na sikgipa student ong·ode subscribe ka·ataibo. Jedakode gital video-rangko man·sona gita. Mitela, nisoengani na·a sakantikon. Donaina, dal·ena, bye bye.